Są takie gry, których sens istnienia zrozumieć niezwykle trudno. Jedną z nich jest Earn to Die 2. Sukces pierwszej części tej serii tworzonej przez studio Not Doppler był szalenie zaskakujący. Mieliśmy bowiem do czynienia z bardzo prostą grą, która już po niedługim czasie porażała swoją monotonią i wszechogarniającą sztampą. Dwójka pokazuje, że Earn to Die po prostu stanęło w miejscu. Rozgrywka nadal oparta jest na koncepcie uporczywego parcia przed siebie i rozjeżdżania zombie pakujących się nam z uporem maniaka pod maskę. Zabawa nie nastręczy trudności praktycznie żadnemu graczowi. Naszym zadaniem jest bowiem wciskanie gazu i ewentualne dodawanie nitro oraz sporadyczne zmienianie toru lotu pojazdu. Nowości tutaj po prostu nie uświadczymy. Jedynym urozmaiceniem zdaje się być tak naprawdę system zniszczeń samochodów, dzięki któremu w bardzo łatwy sposób możemy zakończyć przejażdżkę na początkowych kilometrach ze zniszczonym silnikiem czy urwanym tyłem. Poza tym cóż, nie ma tutaj nic odkrywczego, a gracze pamiętający jedynkę mogą poczuć się lekko zniesmaczeni tym, co ujrzeli w kontynuacji. Ani trochę nie zmieniono to także w kwestii oprawy wizualnej, która wygląda dosłownie identycznie, podobnie zresztą jak i etapy zamieszczone w grze. W zamian nie zabrakło jednak wyskakujących dosłownie co chwilę reklam i mikropłatności, które, co trzeba przyznać, są tutaj faktycznie opcjonalne. Szkoda, że Earn to Die 2 jest tylko odgrzewanym kotletem kopiującym wszystkie rozwiązania znane z poprzedniczki jak leci. Ta gra mimo swojej prostoty potrafi momentami naprawdę wciągnąć, a to przecież o to w tym wszystkim chodzi. Znikoma ilość zmian i ten sam, momentami mocno toporny model rozgrywki to jednak zbyt duże wady, by uznać ten tytuł za godny zainteresowania, nawet za darmo.